pha ipi kit uva Pathen thangvah uvin. Houbung mite ho jouse, nabonchauvin Christmas chibai kahin bol uve. Ibol kit diu abana hung ding hon jong, hitia hi Christmas chibai kibol bol diu ahi mai jengin, loupi tah ahi. Christa Jesu mihem in itao uva Pakai, Satan songkul a kaum hi kachol val in, kalel val tauve, nei hung lhatdoh uvin tia itao khat chabeh mihem ana um pon. Pathen amatah in lung ahin gel a, phat alhin ta, huhhing dinga achapa chang khat seh vantil in jong, chujongle vanmi janel in jong ahuhdoh thei hilou. Pathen chapa chang khat seh, Pakai Jesu Christa, leiset naosen a ahung pen nikho, Satan songkul a kona eihung lhatdoh nau, eihung lhatdoh na theina diuva ahung pen nikho ho, tunia TCFC, chujongle kum 20 channa geiya eihin manpeh uva, tunia keima le ka insung mite in jong, hilai TCFC a chan gou nei thei dinga, lamkai ho phatsahna le, chujongle lamkai ho hetpehna kachan a, tunia kimanchah khom thei dingin kipa thu kahin phong in ahi. Tampi jong Pathen vahchoi la isah be diu ahin. Pathen thu a ilut pai jeng diu ham tin kagel in. Chujongle saupi jong kahin sei lou ding ahin, Pathen vahchoi la joh hi lungna chimsetna, itobanga houbung mi kikhop khom a Pathen vahchoi hi adeh deh a eiho city a um ho dinga kimu lou ahi. Kive to leu chun, akikha lou beh beh ahivang a houbung member kum sotpi ahilou le tukum January a kipat a i um diu ahi. Ajeh chun Sunday a kikhom thei um uvin, Tuesday a kikhom lou um uvin. Ahi ve le, nang jong member nahi ham nakiti to mai thei u. Pathen vahchoina, as collectively a sah khom hi, phat akinei pon. City a hin, hijongle tunia hin lungna chimsetna sah khom thei uvin ken jong. Saupi kasei pon, ahinla kahin seidoh ding ho hi, Pathen min jal a lungna chimsetna chomcha hijongle ingai theina diuvin, Pathen min a khang eipeuvin tin, seidoh them them jong eipe teuvin ti chu, Pakai min jal a itaonau ahi. Gollhang chu chun eiga tin tu chu, Amen. Amen. Ama hi, keiho ga kisei tup ne TBA choir member, central choir member ahin, Pathen thu jil a hung ahin. Amasapen a ahung kikhopna jong ahin. Keyboard jong athem athem ahin, solfa jong them tah ahin. College a um ahi jeh in dei bangin akiman kha thei pon na. Injo teng le ama jong phat bang anei teng le, solfa ham, ahilou a, ahile keyboard ham. TCFC hi keyboard tham thei um chet chut vangin, natoh langa, chuti mu, ihom jiji uvin, worship lang hi, ibol bol vangin, aboi, aboi, aboi jeng khan, iga doh thei pouve. Hijongle amaho ahi, chuchun ho loi Pakai min jal in, ahung kop thei phat le hung khom in tin amaho a kona jong, la lang hi hen lang, la mi ahi, la mi ahin, chubana, solfa jong, jongle, piano, keyboard ho jong them tah mi ahi. Ahung kikhop patna pen ahi jeh a hi, agal mit thona lai hi ding ahi. Pathen min jal a kiheu heu hitin, mi poimo tamtah i um soh kei uvin. Houbung hi, pastor seh seh a hing lou, elder seh seh a, executive seh seh a hing lou. Jua kasei banga, tibah chat chom chom khut um a, keng um a, mit um a, na um a, chu jouse hin, tibah asem banga houbung chuti chu. Mi khat in, every angle a talent anei ahipoi. Kei mitmo na jong chu khat hung panga, khat hung pang na jong, mitmo na khat hung panga hiti ahi, houbung hi. In kisah banga thi pan loi, cement pan loi, nel pan loi, ahilou lei pan loi, thing pan loi um a, in kisoh ahi banga chu houbung chuti chu ahi. Jeh in Pakai min jal in nang jong, Pathen phattheiboh chang in lang, choir jong hin simsim in lang, Pathen min jal in PS, TCFC jong, in hai mi hi pe in, tia Pakai min jal a, mipi ijat lah a, kaga phung u ahi. Hijongle kaga het hai mi, mi tampi um ding kagingchai. Cheng chele a kahet jou lou jeh in, mipi ho in jo teng lam lam ding leu. Olo le, he tu pe din. Women Society, Women Department Chairperson nu in, tuni i topic a Bible chang kahin lhen. Luke bung 2 sunga ahin sim doh ta. Luke bung 2 sung hi Sunday worship service ahi. Tuesday worship service hi phat nei kham tang uvin, lai mun a hin ina kihoulim uvin, tuni jong hi lai mun mama a hi, thilpeh chungnung pen, thilpeh chungnung pen, sappao a chu the greatest gift of all ti ding ham, the greatest gift ever ti ding ham na. Hiche hi kahin lhen ahin, Pathen min jal a, i lom lom a thilpeh hi, thilpeh chungnung pen hi aham ti pa hi, Pakai min jal a, chomlam pa hin sei tu hi. Christian hihen lang, non-Christian hijongle, alhangpi a 25th December hi Christmas tia kihesoh kei ahi. Ahinla, ipi jeh a Christmas kiti ham ti hi Christian hon ihe uve. Ahinla, ilhahsam nau kit khat chu Christian hon jong apengpa hi koi ham ti hi phatah in ihepoi. Celebration, kipa bol nop thanop, kut dan khat in achedoh got thim thim in. Ahinla, Christmas hi kut jong ahipon, Pathen in naman diu ahi tia jong eiseipeh u ahipon, ahinla, mihem chu thupeh ngai a, thunun a, Pathen vahchoi seh seh lou a, ilungsunga kona Pathen in sahih jongle, tekah khat hop som a hop khat napeh diu ahi ti chu command chu, command. Command kiti chu order ahi. Order kiti chu najui lou ahile punishment nathei ding ti ahi. Hia chu tithe kahin sei got ahipon, ahinla thil khat kahin sei got. Hop som a hop khat kiti hi request jong ahipon, ngeh jong ahipon, command ahi. Commander pa in sepai ho command apeh chu ajui lou ahile punishment anei ding ti. Ahinla command seh seh, ahile order seh seh a, Pathen thu hi kajui ding ahipoi, ati a hop som a hop khat hitalou a, hop som a hop ni, hop thum, hop li pi la um chu, hop som a hop nga pi la um chu. Eihon hop som a hop khat hahsa bang ahi a chu. Thupeh jal a thu ingai teng le thupeh thu kingai ahin, out of love, ibehseh lou ahi. Ahinla thupeh hilouva, adih in apha e tia Pathen in lungthim eipeh ikigel lhah a, ibol pa chu ilungsunga ngailut jal a hung kondoh ahin, hichu Pathen dinga kipa um tah ahi. Hia chu Christmas jong hi Pathen Bible in Old Testament, New Testament a naman diu ahi eikiti lou. Ahinla ngailut jeh a thina kokhuh a kaum laitah uva ihung huhdoh uva chu iti kakipa lou diu ham ti ahi. Iti kakhut kabeh lou diu ham. Nang koma beh kipa tah a hinkho kaman nikho hilou ding ham ti ahi. Hijeh hin, hiche hi command ahipon, order jong ahipon, jui teitei dinga jong ahipon, ahinla ilungthim a mi masa ho, adeh a first century, second century Christian ho in, adeh a Constantine kitipa, Roman Emperor, church history sim hon ihet diu ahi na. Ama khang a kipat na hi, hiche hi Christmas hung kimang ahi. AD 312, 313, 314 lai khang ahi. Constantine Garsa in che in, akon in Roman leng kichu khang lai tah ahi. Akichupi pa sat dinga akon a ahile, jana asat masang a akichol lona ahi. Gao ham, vision ham, kihelou. Thusim chun, hiche cross a kona, hiche cross hi mangchan lang. Hiche cross hi mangchan lang, Garsa in ajo ding ahi ti hi. gaova aum. Christian Christmas hung phondoh dan kilah se. Hiche a kona chu aman jong ajinga, kho ahung vah phat na chu, lamtah asah behseh na, asepai ho, sangkhol a, ahile, aform uva chu, cross lim atah a, ahile, amu a jong, hiche a chu, leng, gal asat uva ahile, lamdang tah a gal jona anei uva, Constantine kiti chu Roman Emperor ahi bouve. Roman ruler ahi. Ahinla, ipi ham, Pathen houlou hijongle, agao mu a kona chu, cross a kona gal kajo ahi ti ahi na. Gal ajona a kona chu, ahin khol gil a ahile, cross hi Christianity te symbol ahi. Christian te symbol ahi. Nazareth Jesu jong chu cross a kikhen mi ahin khol lou chu. Hia chu aman jong gal eijohsah pa ahi tia. Hia chu aman jong nasatah a Christianity chu ahin suhhatna. Leng ahita jeh a chu command abol a, Roman Emperor a chu, agamsunga chu mi jouse hi Christian hi dinga, tahsan phun tilou leng order dungjuia chu Christian ahi a chu Christian ti jong hung pol kha, alangkhat a Christian kisugenthei ho jong chu hoidohna ahin nei kit na, hiche a kona chu, Roman tua calendar iman jong hi Roman Catholic calendar ti ding ahi na. Hiche ho hi nasatah a, hia hi universally 25th December ho, Sunday kiti ho hi Christian gam hihen lang, Christian, non-Christian gam hijongle holiday a hung kha hi chu. Athu chu kati hi. Thusim chu kaha seinom ahi pon. Ahinla, kahin boipi pen chu Christmas hi command ahipon, man dinga command ahipon, order jong ahipon, van Pathen Nazareth Jesu in jong kapen ni ahin, naman diu ahi tia kisei chehcheh ahipoi. Ahinla, our first century Christian hon amu chet behseh uva, hiche hi, i Pakai Jesu Christa, Satan sunkul a kona, muthim thangkhat lah a kona, chabi eihung honpeh uva, khovah noiya, sunkul a kona eihung lhadoh u ahin, athina seh seh a, Good Friday seh seh geldoh ding ahipoi. Christmas apen ni jong hi, man aphai tia hiche a chu 316 AD langa Constantine khanglai a kona hung kiman ahi ti chu, khat chomcha khat kaga sei ahi. Thilpeh chungnung pen, thilpeh chungnung pen hi Pakai min jal a iga sei diu ahin, thilpeh chungnung pen, thilpeh iti teng le hi. Eipao a hi, eisanga chih, chih be jeh jong kahe lou ahi. Eipao a hi, eipao hi vang, ahop len jo pon na. The greatest gift of all, iti teng le, ati pe lah lah a, alen pen, ti ahi. Ahinla eipao a thilpeh iti teng, thil kiti chu, thil iti teng le hin, mihem hilou thil ahi. Na, thil iti teng le hin, eipao a acheng um be, um be lou pe tam kahe pon na. Pakai Christa hi eikipe ahi. Bible chun asei chun. Hijeh chun tunin nangho dingin David khopia huhhinga khat apeng tai, nangho dingin eikipe, pia, Isaiah chapter 7 lang chu ve leu chun, tunin nangho a dingin David khopia huhhinga khat apeng tai. Ahile, chapa khat eikipe uve tia phatah a asei ahi. Ahinla Old Testament langa kache nom louna ajeh chu, iche chet jongle. A background tamtah ahi, ihin lheh lou a, ahi, study bol lou a, Old Testament chu kimu ahi thei lou. Ahi a chu, hilai a kahin la ahi. Luke bung 2 chang 11 chun apeng tai ati chu. Micah themgaovin 700, 800 years before Luke a, ahilou before Christmas birth a chu, Micah themgaovin, Micah bung 2 chang 2 a chu peng ding ahi ati chu. Micah bung 2 a chu, Vo Bethlehem Ephrathah, nangma Judah phung sunga aneo pen nahi, hijongle nanga kona hi kei dinga Israel sunga vaihom ding khat hung peng ding ahi, hung peng ding, hung peng lou lai, hung peng ding chu Micah bung 1, bung 5 chang 2 chun ahivanga, tunia iman Luke chun, Luke bung 2 chang 11 chang 1 chun, huhhinga khat apeng tai, ti chu na, apeng tai. Khat chu present, khat chu a future la dinga ahin sei chu. Hia chu thilpeh ihin ti teng le hin athupi dan dan hi thilpeh eiho kamcheng le eiho pao hin ahop jou lou ta chu athupi dan chu. Thilpeh ti teng le thil le lo kipe. Thil le lo kipe ahi, thil le lo. Ahivanga tunia thilpeh kahin man vanga hi thil le lo hi. Hi thil diu chu na. Akipe hi, eipeh u hi thil le lo ahipoi. Sana dangka manlu tah igel u jong ahipoi. Mihem khat le mihem khat in, khat in cha anei lou jeh a khat in ngailutna neitah a apeh jong chu, ani ahi ta chu. Ihet diu ham thusimna. Ei katohkhompi ho, mi khat aum in. Cha anei ti. Cha anei thou lou jeh hin a upa in chapa, ama chapa. A insung chu kipah tah a hinkho aman. A upa in jong apeh chu len mama, apeh chu thil le lo hilou chu. Ahing thei, gancha ganhing jong hilou chu. Ama thisan le ama tahsa a kona hung kijin a chapa apeh chu. Hijong chu alen alen ta, koi pou pouvin kiseh doh ngam jai ve ta. Ama tunia eikipe hi sana dangka jong hilou. Mihem khat in acha anao angailut tah, aneilou ho apeh jong hilou. Eikipe hi van Pathen in achapa. Pathen in achapa eipeh u ahi. Hi athim na. Pathen chapa chu Pathen jeng lou jong mihem. Kei kachanu hi mihem chu, ajeh chu kei jong mihem kahi a chu. Nang jong nachapa chu, nang mihem nahi a chu mihem chapa ahi. Ahinla Pathen chu Pathen ahi jeh a, acha jong chu Pathen ahi, mihem hi. Pathen eikipe, Pathen cha eikipe chu alut dan chu kati. Alut dan chu na. Apepan, apeh vanga asang ding ho sanga thilpeh hi len jo chu. Ihet uva. Athilpeh hi a recipient asangpa, asangnu sanga len jo chu. Tunia thil khat peh ding tile chun, nangin nanei, ahilou ahile nangin naneisa, in mun lou mun jong chu lentah nanei jeh a chu themkhat nakhetha a, ama hi kalmase behseh jeng e, hichu peng e ti chu. Nangin themkhat nakikoi na chu, chu ale la le ta chu. Ahinla tunia isei chu thil kipe, thilpa sanga hin, kahin sei chet teng, athil sanga hin, asang ho hi aneo chu, thilpeh hi alen mong mong e ti chu. Thilpeh hi alen mong mong e, thil jong hi, thil ti vang uva thil ahipoi. Pathen in Pathen cha eipeh u ahi. Ihet thei uvem na. Hia chu thilpeh ti teng le, in le lou, nei le gou, loi le bong, kipe tabang banga, thilpeh, eiho kau pao a hi, um be lou tam le tou na. Suhcheh be di kati le, suhcheh be di kati tou na. Hia chu, thilpeh ihin tiu hi, tunia eikipe pa hi, igel dau thei u ahipoi. Ajeh chu, thil ahipoi, thilpeh in. Thupi behseh na i vocabulary uvin jong atoh jou lou ta na. Hia chu thilpeh kahin man in, ahinla thil ahipon ahi. Mihem jong ahipon, sana dangka jong ahipon. Pathen in achapa eiho a dinga eipeh u ahi. Hichu point khat. Point nina chu. Thilpeh hi koi kipe ham, no? Koi kipe ham. Nangin thil napeh ahile, nangailut, nalungset, nahinkho toh jou, khonung vainunga, nachamo ni teng le, nachate ham, ahilou ahile, na insung mi dol ham, ahilou ahile, nathisan kibahpi hijongle, mipha, lungset melpu nahol a napeh ahi chu, thilpeh chu. Ahivanga Pathen in thil apeh hi, achapa apeh hi, apeh ho hi man thei umlou chu. Angailut unconditional love ahi dan chu kati hi. Hethem mam na. Thilpeh hi alet let a athupi pi toh, mi thupi toh mo kipe le kilom chu ahivanga, mi jong, mi jel, hiche khu thil kipe jongle ka thilpeh hi asin thei ding hinam? Ka thilpeh hi ama a ding apangai bep chu kigel hi jo mihem in. Selective tah a mi kihol a, hiche hi kipe le pha hi, koi kape dia, tia hi kilheng le le a. Ngailut thei khat, insung mi dol. Insung mi dol ahilou jongle, tuni jan hi ningkum bel dunga kihetpi jongle, ngailut melpu khat. Ahilou ahile, ipi ham, Pathen a kipe mipha kipe nom ahi. Pathen in thilpeh lentah a chapa eipeu hi, miphalou eiho dinga eipeu ahi. Ihet uva, miphalou eiho dinga, eiho pen masanga, hetah ahung pen lhah a jong apeh vang uva, a receive mo thei dan dan chu, gina ding nao, apenna ding mun jong amu jou lou pai chu. Christa Jesu chu. Na, abana ahung pen lhah a, ahung sei le, ti khonga Israel miten tha ding mat dinga agot kit chu. Mihemte akiphatmo dan chu ti. Tunin, gel leu chun Israel mite chu ana ngol tauve ti. Nang le kei khang hile, aha, pan doi hi mai thei u chu. Mihem hi kati hi na. Pathen thu hichan akisim nunga, hichan mipha mise Bible character amaho hinkho ihet nung uva iphamo nalai chu. Amaho khangin um kium le Bible khangin um kium le kiphatmo dan chu na. Ahung pen lhah a, amasapen a rejection anei pai chu. Give in. Pathen chapa ahung pen lhah lhah a chu jinlhun in ong lou. Bong in a, gan in a hung, number one. Ahile ahung sei le na chu, Jews mite in tha ding mat dinga agot chu Jerusalem ahung lut thei lou a hinkho amansah u chu. Jerusalem chu lut ding, Jerusalem hoina chu pansa ding, Pathen thu ahil ding. Chujongle Jerusalem mite chu first recipient ahi ngai u chu. Ajeh chu David khopi Jerusalem a chengte ahiuvin, gospel kipan pa chu asang masapen hi ding u chu. Abanga amaho chu adou dan pen a banga. Hijeh chun Jerusalem a alut ti khong jongle platform chang lou. Platform mala a, mithi dao dao a avet uva song, hagil a song kila loi teu se chu temple a lo chu. Atoh khompi ding ho hi a against pen a bang u chu. Achuti pen a chu Galilee mi khantou louna mun, ipi ham, thinglhang, kala, phai, dam, kuma, vadung pang bou a, molchung bou a, thuhil chu, molchung ho a chu, ama thuhil ding hilou chu. Ahivanga Jerusalem hoina chu athuhil ding ahin. Amiten asan thei lou phat a chu molchung bou a, tui pang bou a, tui lah bou a, Samaria khopi bou a, amu mu kama chu, kipana thupha asei thotho chu. Mihem phatmo dan chu kati ahi. Gift isan thei lou dan chu kati ahi. Ahung pa, ana lem lou dan chu mihem ho. Isei chu thilpeh hi koi kipem, koi ho ahin. Hitobang mi ho, a el el a um ho, cross keiya, taitom a, hinkho mang a, chubana jat chom chom a, gamtin kihe jou jai lou ahi, apona ding dan chu gel ta. Pathen chapa hi a, khatvei, nang le kei kile, i power jo chu khatvei beh ga kisun le, kiti chu. Khatvei ga kimut jongle, kigam diu chu. Ahivanga, chu jouse chu abol thei lou banga um a. Hitobanga athi geiya chu, hitobang hinkho chu aman ahi. Mihem ho. Ahivanga Pathen in, hiche ho chu pe dinga, achapa chang khat seh ahi chu. Gospel John chapter 3 verse 16 chu chang khat seh chu ape. Nang nachapa chang khat seh chu, mi phamo hon ape ngam, gucha michom hon ape jou dia. Pathen in abol ahi. Phatah in, minu mipa hon chu. Phatah a igel na, chanu chang khat kanei in, ken jong kangailu. Nahon nangailu banga kangailu. Pathen in acha ngailu banga angailu. Khat in thum hen lang, i u i nao jong kipe nom lou ding. Ya, jail a um ho, mi phalou ho, pe ding a hung kisei kha chule, iti diu ham na, ha tho hi. Pathen mi ngailut hi nasa mama hi. Akigel lhahna hi nasa mama. Mihem in jong athum hilou, angaichat ahet. Kingaicha lou, ahivanga khonung le ahin ngaichat ding ahet ahi chu. Hijeh chun Pathen in achapa changkhat seh, his only begotten son, his only son. Mi phalou ho, asang theilou ho, gucha mi kichom ho ape ahi. Nang le kei kibol ngam lou ahi. Nang le kei kibol jou lou ahi. Mihem hi vanga kibol jou lou. Inei ilou 1000, 2000, mi jong kipedoh jou lou. Ahivanga thilpeh hi geldoh u. Thilpeh kisut vanga hi, a vocabulary kahet lou, thilpeh, thil Pathen chapa eikipe ahi. Chujongle akipe hi koi ho apeh a, angailut, alungset ho chu ahi nai. Ahinla ngailut lungset thei a kisa lou ho chu ape ahi. Ape ahi. Apha jing chu na. Hosanna athi a chu hin ho ma. Ana kana Abraham in jong achapa Isaac Pathen a dinga akasah chu. Achapa ma lamkim a, Eba, thinglom la um tan, maicham ding la hoilanga um hitam ti chu. Maicham ding la, govang thilto ding, gancha hoilanga um hitam ti chu. Ga kingaito tang Abraham lungthim akah ding dan chu kati. Ama lunggel a chu la, achapa chu govang thilto a pang ding chu, achapa chu. Nidang phat dang lai a chu kelngoi aman ji ahi chu. Ahinla hiche nitah a Pathen in Abraham, nachapa changkhat seh a neihuh le. Ache hen lai tah a, lamkim a gei hen a. Thinglom la um tan, mei la um tan, maicham sem ding la hin, maicham a ding gancha hoiche pa ham ti chu. Abraham lungthim kah ding dan chu ga gel ta na. Donbut hah ding dan chu. Ahivanga Pathen mipa chu, Pathen in instantly a seidih ape ahi chu. Pathen in kingaito tate ti chu na, God will provide ti chu. Pathen in kingaito. Ngaito jeng chu na. Chujong chu nasa mama. Thusim maimai ahipoi. Alangkhat a, khat jong gasei be leng Hannah, Elkanah jinu Hannah in jong achapa Samuel chu ahung kikhou khang a, noicheh aban a, achama hung seilen thei ahi phat na hi, Shiloh mun a thempu Eli iti ham na, Eli thempupa koma agape. Mihem in Pathen ape chu, Pathen chu itobang mi akigel a pe, hahsa sa deh jong leu hen. Pathen chu mipha ahi, Pathen pha ahi, kacha kape le ama in donlou dailou a akoilou ding ti chu mihem in kigel ahi chu. Hia chu Abraham in jong ape ngah chat. Chujongle Hannah in jong ape ngah chat. Ajeh chu ape han chu, ape han pa chu ahet chet han chu. Mipha, mi Pathen pha, kape han hi Pathen natong a, kape han in Pathen hi, Pathen pha ahi. Thingphung songphung Pathen ho tobang ahipoi. An nelou, tui donlou, gilkel dangchah in koi ponte ti chu Abraham ahi a, Hannah ahi a, ahi. Chuin a Pathen in acha ahin pe pa chu, in return a ahin pe pa chu, la ngai ta. Mihem ho ahin pe pa chu. Jua kasei chu. Apen la akipat na, cross gei a. Not tha ma um hi chu. Pampai a um chu. Hiche chu ngailut jal a unconditional love ati sa pa um na. Unconditional love a ape ahi. Condition jam ahi. Hijeh hin, hiche thilpeh hi Pathen in achapa changkhat seh. Hannah in jong achapa changkhat seh ape ahi. Abraham in jong achapa changkhat seh ape ahi nai. Hijongle amanin ape han hi koi kape ham ti hi ahe han in amonpi han jouvin ahi. Ajeh chu Pathen ape ahi. Ahinla Pathen in achapa ahin pe pau hi. Pathen in achapa ahin pe pau hi. Ahin pe a recipient akisan ho hi. Man thei hilou. Man thei hilou. Hijeh hin, agel lhah hi. Ana sa mama in thilpeh hi, alen mama e ti chu. iga sei u ahi ne. Achaina dingin, thilpeh chu ilo ding ham? Thilpeh chu ilo ding ham? Eikipeh chu Pathen in achapa chang khat eipeh u ilo ding ham? Min thil napeh teng ilo ham? Min thil napeh teng le, all you can do is to receive. Na. Min thil eipeh teng le, kilah ding ahi. Kilah ding ahi. Kilah ding, eipe pa koma chu, kakipah e, ti le, lungset. Te aman ijat ham, ti o hin pe nge, ajeh chu gift ahi ne, gift. Prize kiti le gift kiti jong hi, phat khat, phat khat le, thilpeh chu, ei pao a thilpeh chu banga iman khel nau chu. Prize in ti teng le hin, mi in competition, physical challenge jaova, ahile phohbuh senga, mi in labor jaova, effort jaova, ahin lodoh, chungchona kipaman kipe chu prize ahi. Football pe ho, chu gift kiti thei lou chu prize ahi. Prize ahi. Ahinla gift iti teng chule, gift iti teng chule, ngailut jal a kipe, ngailut jal a. Prize le gift, a difference chu kasei ahi na. Kahin ngol bol. Avang chang chang a iman khel nau chu. Tunia hi prize ahipon ahi, eikipe u ahi. Gift ahi, kati nom ahi na. Gift chu ilo ding ham iti u chu. Gift chu min eipeh ahile kisan ding. Kisan ding, kakipah e, kachan dinga lomlom eipeh. Kichai jeng ahi. Kichai jeng ahi. Aman ijat ham, aman gift, gift chun gam tampi apepa chun out of love a ape ahi jeh a chu gamting ngailou ahi. Hijeh a chu tunia hi, i Pakai Jesu Christa hi Pathen in ngailutna sangpen a eipeh u ahin, hiche hi danthu jui mana chan ding jong hilou, hopsom peh hat mana eipepa gamu ding jong hilou. Ngailut jal a kireceive a, i gift chu value neitah a bol aphai. Hiche thu mite ho jouse, ijat jing sao topic, Christmas topic ahi bouve. Hijongle tunia remind kahin bol nom a chu, tunia eikipe thil iti pau hi thil ahipon. Pathen in achapa, nang sanga, nang recipient sanga thupi jo thil nakipe. Ahinla min thil eipeh chu, eikhut a kingap ahi. Accept ding ham, accept lou ding ham, nang khut a kingap. Min thil, koima in thil eipeh chu, ka accept ding, ka accept lou ding kei thu ahi. Ahivanga chu, min thil eipeh chule, alhampi a kikila ahi chu. Ahoi tave, apha tave, kipa aume, kiti a kikila ahi chu. Gift chu, gift chu. Hijeh a chu tunia, i Pakai Jesu Christa hi, thilpeh a hung ahi. Thilpeh kiti le, thilpeh, a gift chu, a gift package sunga chu i Pakai Jesu Christa um ahin, hichu i kisat uva, value neitah i bol uva, i hinpi diu chu, Pathen in eideisah u ahi. Hijeh hin, nidang phat dang laiya Christmas tampi ina mang jongle, tuni iman thei pau hi jamdang dehset ahi. Ahile tolmun inei uvin, athi mang tampi umin, ilah uva jong displaced person jong tampi inei uvin, ilainatpi uvin. Hiche ho a, ichan kha lou hi Pathen ithangvah diu. Nachan a, athi khu jal a, nahin hoi, nahoi doh a, tong thei a, eikoi pau Pathen ithangvah diu. Hilai chu kimoh ngaisena, ka alunghem ibol lou diu Pathen, kakipah e. Thina thei dinmun a kadin ahi. Neihoi e, kiti diu. Chujongle hitobang chang lou ho chun, kanam mi hi chatpi hi. In lou, in mun lou mun, vutvai so gam ta, kei, ka insung mi, in lum a, kapu kapa, chenna mun a cheng thei a, neikoi kipa thu isei diu. Eimi kipa thu isei sei diu. Gift jong ki receive u hitin, i Pakai Jesu Christa value neitah in handle u hitin, chujongle ama hin, lampi ihil diu, ahung kondoh lampi aman lou. Jesu Christan, keima hi lampi, thutah, hinna kahi, keilou chu koima Pa koma lhung lou. Lampi hi la, vangam jotna lampi kihe lou. Ikimoh kho tou mun a chu vangam kilhung lou ahipoi, alampi chu ho. lampi chu hol ngai chin, a lampi chu gift package sunga um ahi ti chu, Nazareth Jesu Christa ahi ti chu. Pakai min jal a phat chomcha kaga sei e, sei them le Pakai min ngaidam in, keima phat chan tan kakipah e.